Европа Чеченин. Европа Нохчийчоь. Zeit, Menschen. Зама, адамаш. Welt. Дуьне. Ereignis, Nachrichten. Хиламаш, хаамаш. Салам-маршалла ду радио ладугӀурхошка. Тахана студехь вай гулделла Австрехь, Венехь вай бехаш болу нохчийн хьелаш хьаха а деш, къаьсттина кегийрхойн хьелаш, вай кхиамаш, иштта вай цакхачамаш, вай тидам бан безаш берг билгалдоккхуш. Вай студехь кхайкхина ву возуш воцуш волу журналист Казбек, Интердиалог цӀе йолу цхьаьнакхетараллин куьйгалхо Лазиз, Оранж радио корреспондент Абубакар, возуш воцу корреспондент, иштта вайнехан кхеташонан декъашхо Данилбек. Лазиз, сан дуьххьарлера хаттар хьоьга хир ду, вай юкъара хьал муха хета хьуна алий, цунах лаьцна вистхилахь. Вай кхузахь ду юкъарчу хьесапехь аьлча, 10-15 шо хан ю, цу юкъахь вай массо а хӀума кхочуш хуьлийла вайна луучу а, дезачу а кепара хуьлийла а дац, болх хуьлийла и, дешар хуьлийла и, могушалла хуьлийла и, тӀаккха кегийрхой кхетош кхиор хуьлийла и, тӀаккха вайн хьалхахь лаьтташ дуккха а хьашт ю, дуккха а халонаш ю, цхьа юкъерчу хьесапехь аьлча, билггал вай дуьйцур ду хӀора а ша-ша долуш долу хӀума, хало, дан дезарг. Юкъерчу хьесапехь аьлча, вай барт хилахь, вай билггала цхьа кеп, цхьа хатӀ, вай баккхийчишна, къаьсттина кегийрчишна и дӀакховдахь, цу новкъахь вай дӀадахча, вай кхиам хир бу, вай юьхь кӀайча а хир ду, вай кхузахь балхаца а, некъаца а, дешарца а, кхузахь дехаш долчу къаьмнашца, лело езаш йолчу юкъаметтигаца а, массо а агӀор вай кхиамаш хир бу аьлла, и соьга хаьттича, и кеп билгалйоккхуьйтур яра ас. Цу хӀуманна охӀла болуш, корматалла йолуш, говзалла йолуш болу нах, массо а агӀора уьш вовшах а тоьхна, хӀара ду вай дӀадахьа дезаш дерг аьлча. ХӀунда аьлча дукха болу нах, вай кхуза баьхкина болу, кхечу къаьмнашца юкъаметтиг лелийна а кху Европе бахкалц, кхечу къаьмнийн культура хуьлийла и, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хуьлийла и, дин хуьлийла и, тӀаккха кхин цхьацца долу халкъан мехала долу хӀумаш хуьлийла, уьш дойзина а, царах хӀума хууш баьхкина бац, цундела уьш шайн дахарехь дуьххьара цхьа керлачу, шайна дойуш доцучу хьоле нисбелла уьш, тӀаккха цундела царна чӀогӀа бехкаш дохийла а дац, царна хьехар дар, гӀо-накъосталла дар и ду-кх. Абубакар, хӀинца Лазира шен къамелехь хьахийра-кх иштта юьхьанца хилла долу хьал аьлла дуй хьуна, тӀаккха вай кхузахь деха 10-ех, 15 шо а дуй хьуна, хенаш а яьлла, тӀаккха хӀинца хьуна муха го вай хилла долу хьал, тӀаккха таханлера вай хьал, хийцамаш муха бу, хӀара яьлла йолчу хенаш юкъахь кхиамаш хиллий теша вай, цунах лаьцна алий вистхилахь. Вай, ахьа ма-аллара, хьадаьхкина дукха хан яц, тӀаккха кхидолу къаьмнаш санна, вай кхузахь вайнехан нах бацара бухахь, тӀаккха вайна хууш мотт а бацара, тӀаккха вайна хӀара къаьмнаш а ца довзара, кху къаьмнаш вай а ца довзара, тӀаккха уггар и хала гӀулч и дуьхьаллиг ю-кх, меттиг йовзара, тӀаккха хьо вовзара, хьуна нах бовзара, мотт Ӏамабара. Цундела уггар и хала ду-кх вай мур дӀабаьлла аьлла хета суна. ТӀаккха бакъдерг дийча, вайна-м дуккха кхиамаш, дуккха дика хӀумаш хилча, дика хета иза. Ну, дерг долуш ду вай, доцург доцуш ду-кх вай хӀуъа баьхча. ТӀаккха иштта диканиг кӀезиг дара, я кхин а дукха хила лаар вайна бохуша, цуьнан хьоьжуша, вай Ӏийча, вай гӀуллакх кхидӀа дӀагӀур дац аьлла хета суна. ТӀаккха тахана, Делан къинхетамца, вай кхин хьалха гӀо а ца го суна, хӀунда аьлча шен ницкъ кхочучу кепара дӀатарбелла нах бу цхьацца шен белхашкахь а, шен гӀуллакхахь а. ТӀаккха уггар коьртаниг, кхузахь цхьа хӀума дийр дерг вай чкъор ду. ТӀаккха вайна оьшуш дерг хӀун ду, и чкъор лардеш, цхьана хенан дехьадовла деза аьлла хета суна. Цхьана дийнера вукху дийне дехьадовла деза вай. ТӀаккха цара кхуза ишколаш яьхча, тӀаккха институташ яьхча, университеташ яьхча, белхан говзалла, тӀаккха маттан говзалла, тайп-тайпана говзаллаш Ӏамийча, цунах вай дика кхане хир ю аьлла хета-кх суна вай. ХӀара горга стол кхидӀа дӀахьуш, хӀораммо шена хетарг олуш, хаттаре ца хьоьжуш, иштта хӀоранна вистхила йиш хир ю. Данилбек, хьо хӀокху Австрехь йолу вайнехан кхеташонан декъашхо а ву, цигахь беш болу болх а бойзуьйтуш, хьайна хетарг олуш хьо а вистхилахь. Кхузахь болу вай нах, баьхкина кхечу къаьмнашка хьаьжча, дӀогара дукха хан яц. Вай ма сиха долу дела, вайна хӀума тодала дела, 10-15 шо йоккха хан яра вай. Амма кхузахь цхьаболчу нехан хилла болу бух ца хилла вайн нехан хьабаьхкинчеран. Абу-Бакара ма-аллара. Туркой хилла, кхиниш хилла, шайн цхьана балха а баьхкина, Ӏедало балха а балийна хилла бу, вайн нах кхуза бевдда баьхкина бу. Дукхахберш вайн нах хьабаьхкинарш, бераш, зударий, йоккха процент ю оцу юкъахь. ТӀаккха цаьргара цхьа къоман кхетамми, цхьа политически кхетамми шу хӀунда бац баьхча, иза хьаъ баьхча нийса хир дац, Ӏедало баьхча хир дац, вай баьхча хир дац. Амма тхо хӀумма ца деш Ӏен деза бохург дац и. Билгалдаккха дезарг хӀун ду, вайга хӀун далур ду? Вайга далун дерг вайн доьзалш дешарций, хӀума Ӏаморций кхио безаш бу кхузахь. Оцунна тӀехь дайша-наноша уггар дукха къахьега дезаш ду. Кхидолу хӀумай, бахамашший, гӀишлошший уьш Ӏаддаийтина, оцу кегийрхошна, оцу кегийчу Ӏурана Ӏилма Ӏамадайтарий, цара шайна цхьа болх Ӏамабайтарий, царна арехь, аренгахь кхечу пачхьалкхашка дерг диканиг довзийтар. Вониг хьа ца оьцуш, хӀора меттехь ма ду дика, вон. Диканиг хьа оьцуш, вайна пайде хиндерг. Цунах тӀаккха тӀаьхьа кханенна цхьа пайда хир бу вайна цунах. Казбек, хьо хьайн журналист белхаца юкъараллин хӀуманна даима цунах иштта тӀехӀитталуш ду хьуна, и довзуш ву хьо, ахьа хӀун эр дара? Коьртаниг ша дерг аша хьагӀ йохучохь, тӀаккха просто цунна тӀетоха луур дерг, вай ваьш дац вайн кхузахь, муха, хӀун дан деза хиъна, тӀаккха вайна вайн доьзалш дӀаала ма дезий, вай хӀинца ваьш а дӀанисделла дац, дукха нах а хӀинца Ӏедалегара гӀо оьцуш социал тӀехь, кхечу хӀуманна тӀехь бу, тӀаккха шайн доьзалш дӀагайта цхьа масалш дац, белхаш арабевлла. ХӀинца кхузахь дуккха нах, хӀинца австрийца цхьацца къамел дан волавелчи, цхьана лор деш, болх беш хуьлийла уьш, или кхечанхьа, кхечу агӀор болх хилча, цара, хӀинца вайна вайшкахь бен дац моьтту, делахь цара шайн агӀорхула больницехь, кхечанхьа шайн доьзалш, шайн гергара нах, шайн меттиг дӀатарбеш, хӀума леладо кхара, хилла кхера иза дарий. Хьан вай кхузахь дац хӀинца, вай лоьраш бац, вай Ӏедалехь дац вай нах. Цундела вай дӀагайта, вай доьзалш, цӀа цуьнан цхьа чкъор хийца а делана, вай доьзалш хьала а кхиъна, деша а деш, цара шаьш уже цхьа меттиг нисбина, тӀаккха тӀейогӀучарна цхьа аьтту беш хӀума ца нислахь, цкъачунна хӀинца иштта сиха 10 шо даьллий, 15 шо даьллий аьлла, чкъор хийцаделла ца хилча, хӀума дан хала хир ду аьлла хета суна. Муьлхха а къам вай хьалаьцча, дуьненан массо а маьӀӀе дӀасахьоьссина бӀаьртох вай хьалаьцча, муьлххачу къомо, муьлххачу динехь болчу наха тӀелоцур долу хӀумаш ду. Масала, истори йийцар, тӀаккха географих лаьцна хилийла, хаза гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, масала, баккхий нах ларар, йиша-ваша ларар, къинхетаме хилар, комаьрша хилар, хьаша-да дика ларар. ТӀаккха цу тӀехь цхьа а къийсамаш бац, масала, хьуьлла, я политик, я дин кӀоргене ца кхийчхьана, и хӀуманаш массара къобалдеш, массарна хаза хеташ, вайна юкъахь хуьлийла, кхечу къаьмнашка дӀакховдош хуьлийла иза, иза хаза хӀума ду. Цундела вайна хьалха долу декхарш аса шина декъе доькъур дара. Хьалхара дакъа, вай кху тӀелаьцна долуш долу халкъ, хӀара мохк кхин хӀума доха а ца деш, кхузахь вай дахар, вай дешар, вай болх нисдар, цуьнца нисса вай къоман сийлахь мехала долу хӀума лардар. Кхерадерг ларар, кхарна баркаллица, и хӀума вай лара а деш дӀадахьар, вайниг лардар. И ши хӀума вовшах а тоьхна вай дӀадахделча, и дӀадахьалур долуш хӀума а ду. Кегийрхой кхузахь болуш болу, хӀуъу шайна тӀедиллинарг дӀахьур долуш, чӀогӀа жигара муьлхха а юкъара пайдехь болчу балхахь дакъа лоцур долуш бу кегийрхой. Амма царна цхьана кепехь билгал а яьлла, шара а еана, тахана хӀун муьлха гӀулч яккха еза, кхана муьлха гӀулч яккха еза, и билгал а даьккхина, и цхьа кеп, программа дӀакховдийча, хазахеташ дӀахьур болуш нах бу. Аша массара а шайн къамелехь дешар хьахийра, чӀогӀа коьрта хӀума хета суна иза, тӀаккха цхьа жимма хьалхалера хилламаш иштта дага а бохкуьйтуш, масала, Сибрехара вай къам цӀа дирзинчу хенахь, иштта вайн хилла долу зенаша а, хӀума а дуй хьуна, вай дайша юха ца хилийта а дуй хьуна, шен цара цунна дуьхьал даьккхинарг хӀун дара, вай кегийрхошка дийшийта деза вай аьлла, Вай иштта Сибрехара вай къам цӀа дирзинчул тӀаьхьа, вай къам иштта дуй хьуна дешар тӀе а дирзина, кегийрхой университеташка, институташка дӀа а туьйсуш, цу хенахь атта дӀа а ца оьцуш, нохчий хилча дуй хьуна, цара новкъа хьовзамаш беш далахь, и новкъа хьовзамаш дуй хьуна, цхьана кепара дуй хьуна, церах чекх а волуш, шайна харжамаш еш дуй хьуна, дешийта хьаьжжа кегийрхошка вай дайша цу хенахь. Царна цуьнан оцу хӀумано гойту и дешаран дуй хьуна, цуьнан маьӀна, цуьнан дозалла, царна уьш кхетта хилар, тӀаккха царна уьш иза довзуш хилар. Тахана долуш долу хьолехь хьаьжча, хӀинца Лазиз ша хьахий дуй хьуна, вай иштта 30 ву я 40 ву теша дуй хьуна студент, иштта хӀокху йоккхачу гӀалахь вовшахкхетта. Цхьа 15 эзарх эр ду-кх вай, хӀокху Вени чохь дехаш долу, ма-дарра аьлча, дукха а ца хуьлу и дуй хьуна. КӀеззиг хуьлу и. Деша ваха, дешара дуккха хьалхалера заманахь, ас хӀинца хьахийна йолу заманахь чул а дуккха аттачу даьккхина ду кхузахь дуй хьуна. Ша дешчхьана, даже хӀинца вайна хаьа, вступительный экзамен олу царах дуй хьуна, ша и матура хилчхьана дуй хьуна, шайн без вступительных экзаменов дӀатасавала йиш йолуш дуй хьуна, массо а некъаш хьадиллина ду. Делахь оцу дешарна тӀехьа и тӀетеӀо безаш берш дай-наной бара аьлла хета суна, шуна хӀун аьлла хета цу хьокъехь? Оцу дас-нанас, хьалха вай хьаха ма-дарра, и бахамаш ши, хӀусамаш ши, цунна тӀера ойла дешар тӀе ерзо езаш хилар тахана билгал гуш ду вайна. Хьо муьлххачуьнга дӀахьаьжчи, оцу бахамна тӀаьхьаваьлла хуьлу, шен хӀума меттахӀотто гӀерташ, бехк бацара деха бан. ХӀетте а цо тахана шен доьзална ян йолу ойла юй, цо шен доьзална ден долу гӀо дешар тӀехь. Кхана лама специалист хила деша деш ваьллачул тӀаьхьа, хӀокхо тахана 10 шарахь хьоьгу долу къа оцу беро ша воккха хилчул тӀаьхьа цхьана-шина шарахь ша дийр ду шена. Цул тӀаьхьа кхидӀа шен гӀуллакх дӀалело корматалла а хир ю цуьнан керахь, берух хир ю цуьнан. Тахана цундела цхьана дас-нанасий, хӀетте-ветте а шен чохь лело деза, но цул совнаха вай кхузахь болу нах хала ма ду вайна. Вовшахкхета, дагадовла, цхьана барт тӀе дахка, амма и ца хилахь вайн тӀаьхье, баш вай мел дийцахь хилахьара хир ю бахарх, кӀеззиг кхиам болуш хир ю вай. Вай цхьана а кхетта, бераш дешна девлли и школера, хӀора шарахь. Цуьнан цойгнесе хьаьжжина, кхечуьнга хьаьжжина, поощрение еш, я хьагулбеш, я бовзуьйтуш, кхечу къаьмнийн цхьа хетта а ца дезаш, дийца а ца дезаш долуш долу хӀуманаш дуй, иза юкъа вай даха деза, вай Ӏама деза, вай адамаш юкъа ма девлли вай. Дайша-наноша шайн доьзална тидам беш, цу тӀехь болх бан беза аьлла суна хета, и чӀогӀа мехала хӀума ду иза, хаза нехан санна дан дезаш ду иза. Оцу дайша-наношка хьеха дезар аьлла хетара суна цхьацца кхеташонашкахь делахь, цхьацца наг-наггахь гуламаш беш дац. И родительш барий дай-наной, башхо яц и, цуьнан доьзал харц хьан лелаш хила безаш бац уьш хьакхайкха. Уьш хьакхойкхуш, цаьрца царна болх бан безар аьлла хета, хьовсал, хӀокхахь хӀара вайшна хьажал, хӀокхахь вай нохчийн бераш, студенташ ду, цара цигахь еш гӀо ду шуна иштта математикан тӀехь бу, ца кхуьучарна, кхечарна аьлла. Жимма тайп-тайпана чӀораш дарий вай, декъаделла ма дай кхузахь инзаре дукха. И доьзал кхана Ӏуьйранна воккха хилчул тӀаьхьа, цунна цхьа жимма некъ, гӀо оьшу шуна, аша хӀинца цунна тидам ца бахь, цунна терго ца яхь, и жима стаг хецалой 13 дайча шу дӀаиккхинчул тӀаьхьа, цхьанне агӀор ла а ца дугӀуш, и миччанхьа а эккха шуна, и хьаммо а манипулировать веш, и лела а во шуна, и юкъаметтиг, и 13 дай 15 шо кхачале оцу юкъахь. Шайн Делаш, иштта цхьа жимма цо цунна тидам бахьара аша, терго яхьара аша. Тхоьгара хӀара-хӀара накъостал дала ду шуна. Оха шуна гӀо мичахь ду, бер тӀаьхьа ца хууш ду школехь, оха гӀо а дийр ду шуна. Даже оха цхьа фондайна ахчанца хӀуманца Nachhilfe олу, кхара гӀо деш лоцу. Оцунна цхьа хӀума дӀахьош ду аьлла, иштта нохчийн кхеташонаш хуьлийла иза, кхин организацеш хуьлийла, оцу тӀехь цхьа программа езар аьлла хета суна. ХӀара хӀинца вай Асланца билгал ма даккхара, хӀинца хӀара вай горга стол йина, хӀинца вай хетарг дийцар, тӀаккха вай сагатдеш дерг дийцар, коьрта Ӏалашо суна схьахетарехь, сан хетам бу-кх иза, жима само яр ду вай, тӀаккха вай массарал я дика хаий, вай мо дӀатардала дуй, вай хьал дика дуй, бохург дац вай, и Дала вочух лардойла, массо а и хьанна дика-дика, вон-дика тӀедатар луш ду-кх иза. Амма тӀаккха Дала вайна хьадала хьекъал царна шеко йоцуш кхане Делехь ю, амма вай бахьана дан деза боху-кх, моллаша хьадуьйцу-кх дуй, цхьа бахьана дан деза, хьайн дахар диканиг хилийта лаахь. Иштта жима ойла йича, жима тидам бича, телча, вай нах а чӀогӀа дика нах бу, вай нах бохург дийцича. Ну, дика нах балахь а, и цхьа дуьненан рицкъан дукха беш, тӀаьхьа а бевлла, И бераш ца дезар дац царна, ну, иштта шаьш дӀагӀур дара моьттуш. Жимма тесна дитийтинеш аьлла хета суна дуй. Хьагуш долу сурт, хӀинца тӀаккха цхьацца хаамийн гӀирсашкахь а вуьшта, вайгара мел долу дала гӀо, хӀума цхьаболчу нахана вай ца дезачарна цунах кхаьънаш а бохуш, и дуьйцуш хилар, тӀаккха хӀинца кхузахь и политически вуьшта и болу хийцамаш вайна гуш бу-кх. Дикачунна сатийса деза вай, диканиг Дала мукъалахь хир ду аьлла дог дилла а ца деза вай, амма цхьа гӀо долу хӀума, гӀо дан бохург ду, цхьа халонаш хир ю аьлла, цунна кийча хила деза аьлла хета суна. ТӀаккха цунна кийча муха хила дезаш ду вай? Цунна кийча вай дӀатардала дезаш ду-кх вай, ницкъ ма кхочу. Хьайн аьтту балахь балха ваха веза хьо, тӀаккха хьо балха ваха аьтту бацахь, хьайн доьзална дика белхан меттиг хир йолчу кепара цунна гӀо дан деза аьлла хета суна. ТӀаккха цунна гӀо дан дика белхан меттиг муха, хьанна хуьлуш ю? Дешначунна хуьлуш ю-кх и дуй. Вай кху Европе дахкале, вай даьхкина кхузахь Ӏаш 10-15 шарахь, ма-гарра, дуьненан массо а маьӀӀера хьаоьхуш, кегий нах бу кхузахь, кхузахь йолчу лакхара дешар кхерчашкахь дешархьама, Ӏаламат яккхий харжаш еш, хӀусамах, юучу молчух даларал сонах оцу дешарх дукха ахчанаш дала дезаш. Цхьацца йолу университеташкахь, масала, 50, 100 эзар евро кхаччалц шарахь, иштта мехаш долуш, уггар кӀезиг хилча 10-20 эзар. ТӀаккха вай кхузахь и мухӀажар ву аьлла, и цӀе йолуш, и къобалвина, бакъвина тӀелаьцна волчунна маьхза ду и массо а хӀума. И хиларал совнаха, юха кхин тӀе Ӏедало луш ахча а ду, стипенди а ду, цунна яа, мала, чохь Ӏен хӀусам и хир йолуш. Цундела оццул аьттонаш цхьанна заманахь хилла аьлла а ца хета суна, кхин гӀолехь тӀейогӀучу заманахь маца хир бу. Кхоччуш пайда эца деза-кх цунах. И цхьаъ ду, шолгӀа, дуккха а нехан кхетамехь, къаьсттина дайшка, наношкара ду моьтту суна иза, шаьш а баккхий а хилла, мотт Ӏамар, керла говзалла Ӏамор чолхе даьлла шайн хене диллича болчу дайша-наноша оцу берашка дӀакхийдош дерг хӀун ду, царна чудуьллуш дерг, кхузахь Ӏилма массо а хӀума иштта лакхарчу тӀегӀан тӀехь ду, цаьрга вай кхочур дац, и университеташ уьш а вайга яхалур яц, цхьа кӀезиг деша а дешна, эцу юккъера ишкол яьккхина, я уггар дика яьккхича гимнази а яьккхина, дӀадерзийта мегар ду бохуш, и хӀума а ду. Массо а хӀума кхуза гуттар чӀогӀа Ӏилма ду вай, гӀийла ду бохуш. И хӀума хийца хьовса деза. Вайга дешалур хилар, вай кхетам, хьекъал, вай берийн ледар ца хилар, и дешначул тӀаьхьа царна хир болу пайда а, дахарехь, балхаца, некъаца мел атта хир ду. Нохчий хьекъал долуш, собар долуш, ала меттехь хӀума а долуш хилла, цундела и оцу кегийрхошна дийца меттиг хила еза вай, ну, массарашна чохь дийца а деза, хаа а деза. ХӀан-хӀа, Ӏилма доцуш верг тӀаьхьависина стаг ву шуна. Цуьнан таханлера къонахалла гена яц шуна, кхана и къонахчалла цунна юха коьрта хеттар ю уггар ледарчу. Оцу тӀехь кхетам хьалха баккха беза кегийрхошера. Европехь, Австрехь бехаш болу нохчий кхане муха го шуна? ТӀаккха и кхане дика хилийта, хаза хилийта хӀун дан деза аьлла хета шуна? Уггар хьалха вай кхузахь Ӏаш болу нах баккхийнаш буй, боьрша нах. Уьш вовшийн тӀекхочуш хила беза, вовшийн дагабовлуш хила беза. Вай кхане, вай цхьацца хилча хир йоций хаа деза дагабевлла. Мел чӀогӀа стаг валахь, мел хьекъал долуш стаг валахь, мел вехаш стаг волуш валахь, и цхьаъ ша волчу, я ши-кхоъ волчу хьалха даьккхина, толам баьккхина, дӀадаьхьна хӀума дац хьо дуьнен чохь. Дала шу цхьаьна хилча, шун аьтто бийр бу боху вай Къуръан тӀехь, хьадисехь. Шу цхьаьна хилчи, хӀунда аьлча вай Дала цхьаьна хилар дезаш ду, и шена дезаш дерг вай къобалдичи вайна беркат луш ву иза. Вай корматаллаш кӀезиг хилахь, вай деш долу хӀуманаш даккхий цхьа хьекъалш долуш ца хилахь, амма вай цхьаьна а кхетта дага а довлуш, вай хӀума муха нисдийр дара те? Вайна АллахӀа гӀо муха дийр дара те? Вайгара нийсо муха дер дара те? Шайн хан юй, яций ца бохуш, хан кара а еш, вовшийн тӀе а кхочуш нохчий хилчи, цуьнах тӀаьхье хир ю, хӀунда аьлча вайгара хьаэца масал хир ду, вай царна дӀа а кховдо хӀума а хир ду. Хан сиха дӀайоьдуш юй хаийта лара суна. Хаза нехан санна сиха дӀайоьду, масалан, вай хьадаьхкина. Вайга хаьттича хӀинца хьадаьхкина санна хета, амма со веана 12 шо кхочуш ду кхуза хӀинца. Ойла йича, Ӏалийна сиха дӀадерриг хуьлу хета. Иштта вай доьзална уьш-м кхуьур бара, хӀара-м дийр дара, важа дийр ду, деша а доьшур ду, аса хӀара болх, некъ бийр бу аса бохуш Ӏаш а, шаьш дӀадоьлху, цундела оцу хӀуманна ЧӀогӀа тидам бина оцу хӀуманна дешарца гора суна бакъдерг дийцича, кхана дешар, дин, гӀиллакх, гӀуллакх шадерг хила деза. Амма вай хӀун до, тахана цхьа болх, некъ карабо, масалан, там, складехь хуьлийла иза, я кхечанхьа хуьлийла, цигахь жимма хӀума алсам йогӀу. Делахь хьо цхьа хӀуманна тӀехь хьалавала ца гӀерташ, и ма дийр дара ас, и ма сан хан ю бохуш, оцу чу олий, иштта дӀайоху хьайн хан, дӀайоьду хьайн, тӀаккха хьо Ӏаш лаьттачохь, куьг лаьцна схьабалийна болу доьзал уже къанбелла, 15 белла доьзал хуьлу хьан, хан дӀайолу, уггар хьалха дешар тӀаьхьа тӀедиллина ду бусалба стагана, зудчунна аьлла. Дешарца го суна кхане. Дешарх лаьцна вай аьлча, хьехархо хиларх тера тӀаьхьарчу хенахь къаьсттина цу хӀуманна ойла йина аса, уггар дукха 5 шарера 10 шаре кхаччалц вай болх бахь хьалакхуьуш долчу берашца, вай 10 эзарнашкахь шайн къоман хӀума лардеш, Ӏилма долуш, говза болуш, шайн мохк безаш, шайн къам дезаш, кхидолчу къаьмнашна юккъехь шайн къам юьхь кӀайчу хин долу некъ лело а хууш адамаш кхуьур ду вайна. И ду-кх. Вуьшта аша дийцинарг чӀогӀа нийса хета суна иштта. ТӀаккха кхин цхьа хӀума тӀетухур дара ас хӀинца, вай хӀокху Австри пачхьалкхехь дехаш ма дай вай. ТӀаккха кхуза политикица болу хийцамаш хуьлийла, тӀаккха цхьа экономикаца болу хийцамаш хуьлийла, муьлхха а долу хӀума вайх хьакхалуш ду, хӀунда аьлча вай хӀокху пачхьалкхан декъашхо ду, тӀаккха кхузахь дехаш ду вай. И вай долу хьал ойла йича, цунна тидам бича, мах хадийча, масала, тӀебахка безаш харжамаш бу вай, тӀаккха вай юкъахь, вай нахана юкъахь хӀинца иштта кхаж таса бакъо йолуш, кхаж таса йиш йолуш а нах бу. ТӀаккха со-м цхьаъ, шиъ, 10 адам, 20 адам бен, я 100 стаг бен вацара, оха-м хӀун хуьйцур дара аьлла хеташ, цхьаберш юьстах Ӏаш санна а хета, хуьйцур ду аьлла хета суна, цхьана кхажо а хуьйцур ду, цхьана дашо а хуьйцур ду, цхьана адамо а хуьйцур ду. ТӀаккха дикачу агӀора цхьа болх бан беза аьлла хета суна вай, цу тӀехь вай кхане дика хилий, Дала мукъ лахь дика хир ю вай кхане, но къа а ца хьоьгуш, чохь вижина Ӏийча, хир ма яц и дика кхане. Шеко йоцуш, шен рицкъ дерг-м хир ду, ну, цхьа бахьана дан деза-кх вай. ТӀаккха дешарца дерг вай дийцар, дайша-наноша къахьега дезаш дерг вай дийцар, ну, кхузара юкъараллина эр ду-кх вай, политикаца хуьлийла, я кхидерг хуьлийла, я адамийн кхетам хуьлийла, я адамийн хетам хуьлийла. Цу тӀехь а даккхий аьттонаш бу, хӀунда аьлча тахана интернеташ ю. ТӀаккха кхин хӀума ца гӀочи хӀора адамо, вайнах хӀинца, масала, Вена шахьар хьаэцча, 2 миллионе гӀоьрташ ю кхара шахьар. Юкъара барам хьаэцча, 15 эзар вайнах бу кхуза Венехь олу Ӏаш. Ну, и 15 эзар 2 миллиона дукха халкъ дац, хӀунда аьлча и 15 эзар хьан лулахошца зӀе хир хир ю хьан, я балхахь валахь, балхахь зӀе хир ю хьан, я курчкахь. Дукха нах бац вай аьтто хьайн дикалла а, хазалла а, хьайн цӀаналла а дӀагайта. ТӀаккха гергарло йолуш волу нах чӀогӀа кӀезиг хир бу. Цундела и социал маша эр бу-кх вай, и социал маша, блогерш, интернет, баккхийчара, кегийчара, цу юккъахь цу хӀуманна тӀехь чӀогӀа болх бан беза аьлла хета суна. Цхьа а хала ма дац, меллаша телефон тӀе а яьккхина, и дика долу хӀума дуй, дӀадаржо дезаш ду. И вайх долу гӀо хӀума лоьхуш, нах ара а буьйлуш, дийнахь тӀехь сингаш летош лоьхуш бу, а дика долу хӀума вай дуьйцуш дац, дуккха дика хӀума ду вай дӀагайта. Цундела оцу хӀуманна тӀехь вай мел а жигара хила беза аьлла хета суна дуй, именно и юкъараллина бан безаш болу болх, тӀаккха нехан кхетамца бан безаш болу болх, именно вайх доьзна долу хӀума дуй, вай нохчех, вайнахах, гӀалгӀах, вайх доьзна долу хӀуманна вай жигара къахьега деза аьлла хета суна. ТӀаккха вай къахьегча, Делан шен къинхетамца, Дала мукъ лахь, кхане дика хир ю-кх. Политикаца доьзна долу хӀума, цунна ловзарш дина, цунна шайн цхьа дика болх бан гӀерташ, цхьа нах лелаш гуш ма бай вай. Цундела оцу юккъахь вай баккхий аьттонаш бу аьлла хета суна, дукха кхетамаш болуш нах бу аьлла хета суна дуй. И вай болу ницкъ а оцу агӀора, и вай дийцина долу, билгалдаьккхина долу хӀумашла сов даьккхина, цу хьокъехь вай болх бан безар аьлла хета суна дуй. Дукхахболу нохчочун кхетам некъахочун санна бу. Со новкъахь ву, хӀа, со кху махкахь цхьа кӀезигчу ханна бен вац, со тахана-кхана дӀагӀур волуш ву, цундела цу бахьанина со кхузахь долчу юкъаралле, ахь билгалдаьккхира кхинца, Абубакар, харжамаш аьлла, кхидӀа долу юкъаралле хьал, экономика хуьлийла, дахар муьлхха а хьелаш хуьлу кхузахь пачхьалкхехь долу. Ас цу хӀуманна сагатдан оьшуш дац башха, ас сагатдича тодан а, хийца а, хӀума а дац бохуш долу кхетам бу. И кхетам хийца а хийцина, къаьсттина гражданство йолуш берш, со кху махкахь вехаш ву, со кху мехкан вахархо ву, сан массеран йолуш йолу бакъо ю, суна тӀехь декхар а ду, жоьпалла а ду, соьга хӀун далур дара аьлла, цуьнан ойла ян еза, хӀунда аьлча кхечу кхузахь долуш долу бухара, Австри къам хуьлийла, кхечу махкашкара хьадаьхкина вай санна гражданство елларш хуьлийла, царна хьалхахь а юьхькӀам болуш хӀума хир ду, билггал вай хьалаца хьакъ йолуш, декхар долуш йолу меттиг ю, кху махкан пайдехь хир долуш вай, вай вайн пайдехь хир долуш, и меттиг вай хьалаца езаш ю. И муьлха меттиг ю вай хьалаца езаш, муха билгалъяккха еза и меттиг, вай говзаллица, вай кхетамца, вай хьекъалца, вай кханенан ойла йича аьлла, и билгал а даьккхина, кхузахь болуш болу политикаш хуьлийла уьш, Ӏилманчаш хуьлийла, кхиболу говзанчаш хуьлийла, цаьрца хаза зӀе, гергарло, юкъаметтиг дӀа а тесна, и некъ билгал а баьккхина дӀадахча пайдехь хир ду. ХӀунда аьлча вай, ца хаьа суна, вай берийн бераш кхузахь совца мегаш ду, тӀаккха и меттиг цара кхузахь хьалаьцна хилча, дӀогахь вай бохуш болу, вай хьалхара даймохк эр ду-кх вай, оцу даймахкана вай пайдехь хир ду. Кхузахь нагахь санна уьш жигархой хилахь, юкъара долчу дахарна, тӀаккха шайн хьалхара болчу махкана, Нохчийчунна пайдехь хир бу уьш, кхузахь цхьа а хӀума деш ца хилча, цигахь царах хила пайда бац. Шайн цхьа гӀуллакх дӀалелош ма бара, политический партиш ю, движениш ю. И юкъахь болуш болу, юьстах болу нах, царна хийра хетар бу, царна уьш хийра, цара хийра баьхча а, церан тӀаккха билла бехк хир бац вай. Вай хӀокхарна ца деза, царна ца деза олу вай, вай дезар деш хӀума ца хилча, вай царна билла бехк цхьа а меттиг ца хуьлу цигахь. Цундела шен цхьа хӀума дезаш волу стага, я шена уггар хьалха цхьа маршо, паргӀато езаш волу стага, шена тӀехь цхьа декхарш лело деза. ХӀокхаьрга хьадогӀучу хенахь, оха шун низам, шун хӀума лардийр ду, суна тешам ло аьлла хьадаьхкина ма дай вай. ХӀокхара вайна тешам белла, шаьш бохург кхочушдина хӀокхара. Вайна юург елла хӀокхара, чудитина хӀокхара, деша а дешийта хӀокхара, болх бе а олу хӀокхара, медицина а йо хӀокхара, шаьрга ма е хӀокхара. Цундела бусалба стаг уггар хьалха декхар ма дай, ша бина болу барт, и барт ларбар. Оцу тӀехь хӀуманна тӀехь нийса кхетам хила беза вай. Вай къоман юкъара нах хӀокху Австрехь долу цхьа политикаца долу хьолан юьстах Ӏан безаш бара аьлла суна ца хета, ма-товв сайга хаьттича юкъа йогӀуьйтур бара ас тӀаккха. Вай хьаха ма-дарра, чӀогӀа жигара хила деза, шен гражданство йолуш вай махкахь вехаш ву, кхаж таса безара аьлла хета суна-м. Вайна пайда а долуш, вай дахар маьрша а хир долуш, догӀуш Ӏедал делахь, царна кхаж тасарх зене хир дацара аьлла хета суна. Вай цхьаьнакхетар дӀадерзош муьлха жамӀ дийр дара аша, хӀун тӀетухур дара аша? Нах суна ала лууш дерг хӀун дара, муьлхха адамехь, жигара хуьлийла, я жигара воцуш хуьлийла иза, оцу адамехь диканиг ган деза аьлла хета суна вай, дуй. ТӀаккха вай къам доккха къам дац, тӀаккха хӀо аренца хӀокху Вена шахьарехь, хӀо Австрехь вай кхин дукха а дац. Вовшашна жимма дика дерг гуш, гӀо дерг гечдеш, цхьа гуттар чӀогӀа зуламхой вайна юкъахь бан а бац, Дала мукъ лахь, хӀокху Ӏедало Казбекас ма-аллара, цаьрга къамел а дукха ца дойту, шайн дан дезаш долу, шайн Ӏедалехь, шайн законехь дан дезаш кепара, царна дан дезарг дой, уьш совцабо. Вовшашна цхьа жимма дашар, дезар, дикачун тидам бар, диканиг гар, гӀо дерг шен ницкъ ма кхоччу къайладахьар. Долчу дуьнене доккхачу дозаллица дӀакховдо мегар долуш, дукха чӀогӀа хаза, безамехь, юьхькӀам болуш дукха хӀумаш ду вай амалехь, вай исторехь, вай дайша, дедайша, церан дайша лардина схьадеана. Оцу хӀуманех, оцу мехалчу, хазачу хӀуманех, динца доьзна хуьлийла и, къоман амалца доьзна, гӀиллакхашца, гӀуллакхашца доьзна хуьлийла и, и бух болуш, цу тӀера вай дӀа а дуьйладелла, кхин дӀа долу вай кхачамбацарш, халонаш, юьхьӀаьржа вай хӀуттудолу хӀумаш, уьш вай болчу ницкъаца дӀа а тоттуш, вай дӀадоьлхахь, Дала мукъ лахь, Дала а вай аьтту а бийр бу, гергарчу хенахь вай баккхий кхиамаш а хир бу, Дала аьтту бойла-кх вай цу мехалчу, сийлахьчу балха тӀехь. Суна цхьа хӀума ала лаьар дара, дӀадерзош, аша аьллачунна тӀетуху. И цхьа жимма вовше дага а догӀуш, вовше долу дика а кхайкхош, цхьа вовше хаза насихьат а деш, хьехам а беш, вовшахкхетаре, и хӀума эшара вайн тахана уггар коьрта аьлла хета суна. Вай хӀара къамел а иштта вай вовшахлахь юкъахь дисина, иштта хила дуьсур дац хӀара, Дала мукъ лахь, вайга ладугӀуш берш хир бу, тӀаккха юха а дуй хьуна, иштта таханлерчул а боккхачу барамехь юха а вовшахкхета, вай хьелаш дийца а, Дала мукъалахь, вай аьтту хир бу, тӀаккха иза вай юха дийр а ду, тӀаккха шуна массарна Дела реза хуьлийла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Европа Чеченин. Европа Нохчийчоь. Zeit, Menschen. Зама, адамаш. Welt. Дуьне. Ereignis, Nachricht.